7 along adap abirta thanbang Sami Brismai Tissopi non birta thepi pen arju-ik tha. Bangali Samaj amaiphu Dipak Dey ke KAAC BJP Karbi Anglong atum atepohai lapen alokhai aron pinak amat lamthe sita atepohai mate alokhai aphan chethakdun haihedet lapen lamvoi pi haihedet pusi KASA amaiphu pen arbokpon. Sita Karbi Anglong organization do-an atum aphan ke Bihari, Bangali, Muslim akhei atumsi atepo alokhai aron athe Karbi Anglong organization atum akur ingtuiving. Bihari, Bangali, Muslim atum atepohai alokhai aron lang apotsi hamphang asong atum ke lamvoi ta pi haihedet. Chedan ta haihe, ingchek ta haihe. Sita Karbi Anglong political party mate national party along kedun kedo-an atum ke kur kangdaisi mandunlap ason. Bangali, Bihari, Muslim kebe keche aso atum arum mate latum aputung abersi dokok amat national party along Karbi akhei atum chepa-okdundetlo pulote atepohai aron alokhai aron pinak amat ajat akam alam ta chethakdun dunak lapen klemnodak lahenlo ili Karbi akhei ke keche kebe aso atum aron pen chingbar un-e puke methang aron methang ajutang dokok apot methang ajakong chepherang nangpo. Dipak Dey si kipu alam, netum Bangali, Bihari, Muslim akhei atum jongsi ninghang pulote Tuliram Ronghang KAAC CEM aphan ke non amat ta pasun tuk ta un, padobom ta un. Lake Karbi akhei lapen KAAC aphansi lang tekang plot alam kaningje tekang. Bonta manghumeme alam abang ke puan politicians mate thekser thekser a-leaders atum do aphi ta Dipak Dey bangso alam kaningje aputhak klardak pen KAAC keja atum lapen BJP Congress asongja atum ardi doklong alam voi pi haihedet abang ke manghumeme lapen mathamemelo pusi aning kipung rong arat aso atum asanchom sanchom chethan rintilo. Athe council keja atum Karbi Anglong atum pi apotsi ingsamri ma, lam ethe isi ta ningjejedet ma pusi rat atum chethan pahem sukrailo. Lapuson keche aso atum KAAC CEM aphan kelang tekang plot abang ke dodun klipledet nangji pulo. Athe Sixth Schedule Constitutions arong ateng pulote Sixth Schedule Constitutions aronsi lang plotsi kaningje tekanglo. Lapen aron karkanlo lake pusi East lapen West Karbi Anglong arat atum aning kipung pen chethanpon rintilo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. La non nanglitum nangkarju alamthe abang ke ahoklo. Kadokave Karbi Anglong solangdo arat tame akemang huprong kedo. Anuttin abangphutin a-Karbi ta labangso aning arlo akarjuso abang ke dokoklo, kachethan sanchom sanchom ke dokoklo. Athe Karbi Anglong BJP lapu-an akangtang ahut kopi apotsi inut aparok Dipak Dey pu abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan, Karbi Anglong Autonomous Council aphan Karbi atum aphan langplot pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM pu de. Hala monit amen le akaprek lapen CEM pu le akaprek. CEM pu ke akaprek aphan. Lasi neli ahin pen kipudun kangtung abang ke Bengali Samaj ameiphu tahai Dipak Dey. Dipak Dey kevang pen kaningje abang ke Karbi Anglong Autonomous Council BJP Karbi Anglong atum pi apotsi thak haihedet ma pulotangte ilitum matha damtha kopisi ketherak kephereret ma pu abang ke Karbi atum le hala ilitum Karbi aniyom niti do, Karbi atum katherak nei kaphere nei lapen ajat alam le puta chajulun chethak haihe ke Karbi atum aniyom ke ilitum Karbi Anglong, Karbi angbong aron kethe nei ke hala so-arlo atum le atepohei lapen alokhei. Ason thakthak alokhei le aru amunhei mat amunpi atum aphan untik le pu sorsar sita chethakdun haihe ason thakthaksi Karbi Anglong a-BJP ke, Karbi Anglong BJP lapen National Party atum ke Dipak Dey aphan ke atepohei lapen alokhei asonsi mandetlo. Alokhei lapen atepohei asonsi Karbi Anglong National Party asongja atum lapen Karbi Anglong BJP along kedo Karbi an spokesperson atum ta hala Dipak Dey aphan ke atepohei pen alokhei asonsi mandetlo. Athe lamthe sita chethak haihe latum. Seta isi manghumeme. Pini kachedan, pini aseng tong kachepi ke Karbi Anglong along song kedo-an organization atum abang ke puthu hai. Seta uta hala Bengali Samaj atum ta lapen non-tribal atum, Bihari punon, Bengali punon, lapen Muslim atum seta organization aphan ke nangthak thu haihe. Tar mane Karbi Anglong Autonomous, Karbi Anglong organization atum akor pihei lang hala matha damlote aphutung abangke organization si ingtui munak lo. Athe phutung abangke hala Bihari Karbi Anglong along kedo Bihari, Bengali lapen Muslim atum ate pohai lo Karbi Anglong along organization atum kedo-an ke. Athe Karbi Anglong along non tame hur pachutut ke KSA pu non akaprek kaprek hamphang ason atum si pini Dipok Dey aphan ke ase angtong chipihai. Hita hala BJP along lapu-an alangtum Karbi hiyan lo pute kether kehap. Case pijengje sita inut Dipok Dey aphan pi apotlo lamthe isi ningje haihedet ingsamri. Tar mane lapu lo pute alangtum aphan kaphere katherak dokoklo. Lasi Karbi aron pen chelanglo pute ate pohei lapen alok hei ason pinak pulo. Lasi Karbi neli pu abangke Karbi Anglong along jitu BJP lapen National Party atum ke jitu Bihari, Bengali, Muslim atum aphan ke ate pohei alok hei ason si mandetlo. Latum aphan lamthe sita chithak haihe, chipu haihe, chidan haihe, ta Karbi hiyan ke chidan hai. Sita pini labangso ase angtong abangke Bihari, Bengali, Muslim atum aphan kiplung lapen chokche pu akejong abangke organization atum hamphang asong atum si labangso alam abang chisong chot putangte ladak abangke Bihari, Bengali, Muslim atum ate pohai lang lapen alok hai lang Karbi Anglong along hamphang asong atum ke. Lahelo neli pudamji abangke. Pini birta ke la-an si ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.